may 71 ka mag-asawa ang nakaagum kang libre nga kasal paagi sa mass wedding ceremony nga ginpatigayon kang munisipyo kang San Remigio. Ang seremonya gin-administrar mismo ni San Remigio Mayor Mar Mission bilang solemnizing officer sa Barangay San Rafael kang nakaligad nga Oktubre 4, 2023. And we're so thankful that the trust and confidence of the people from San Remigio and some other parts of San Remigio is I gain, ano, and hopefully ma-sustain namin, and definitely I do all my best effort to sustain that para at least maayos pa rin namin. And kung ano ang the best para sa bayan, I'm here lang naman mag-support eh. Trabaho tayo. Suno pa kay Mayor Mar, nga tuigan nanda nga ginapatigayon ang mass wedding ceremony, umpisa sa anang pagpungko bilang alkalde, kag kadya nga tuig pinakaduro nga ginkasal. Hopefully by next year, gindugangan ko naman ang budget for 2024, ano? Para at least duro ma-accommodate namun kag matugroan man sanda kang importansya ang amun nga mga kasimanwa didya sa may San Remigio. Partikular nga may pinakaduro nga nagpartisipar ang nagharalin sa mga nabukid nga barangay, parehas kang Barangay Panpanan, kung sa diin 32 gid ka couple ang nagpakasal. This is the most important for me, that the binding of the mag-asawa namun maging legal para at least yung consequence ba, particularly sa mga anak nila, hindi maging illegitimate, at sa pag-eskwela, dasig lang, pagtugro man kang bulig, financial assistance or whatsoever coming from the local government is madali lang din para at least maasikaso din namun. Sa nakita ko kasi kapag hindi ganun kaayos, pati ang bata affected eh. See, that's why we're driving out this one. And as I've said nga, for 2024, kung ngayon ang ito yung nagawa namin, na ito lang yung budget namin. Hay nakita ko na we're preparation for the 2024 budget. At ginsigurado ko gid nga gindugangan ko ulit ang budget for 2024. Kung kailangan dalawang beses kami mag-mass wedding for 2024, gagawin namin yon. Angut kadya, bahul gid ang pagpasalamat kay Mission kang mga kalakip sa mga bag-ong kasal nga amo sanday Edgar Roque kag Jocelyn Damaso, kag amo man sanday Rafi Raitos kag Ronaldin Montero. Ano, nagpasalamat ako, mami, sa mayor nga nanlibre ang among kasal. Tapos nagpasalamat ako nga salamat sa bulig naman. Ano ako sa ginbulig ka mayor natun dya sa atun banwa. Bahul gid nga pasalamat akun, nasulbar man ang amun problema sa kasal. Pagtapos, daw ginkuan ko gid ang pagpakasal man ay ang kinahanglanun sang mga bata sa urihi daw matawhay man, kag daw indi kami maproblemahan nga mal-am. Man Mayor Mar Mission sa oportunidad nga gintugro mo kanamun para makasal kami nga libre kag may mga regalo pa kag may pa-cake si Mayor. Pagsalamat man kay Mayor nga nagtawo kang chance para bukut lang kanamun kundi sa tanan nga pumuluyo dya sa may San Remigiohon nga makasal ang bawat pamilya nga buhay run nanda ginahandum nga gusto magkasal. So, salamat gid, Mayor. Thank you sa imo nga regalo kanamun. Kag in behalf sa kanamun tanan nga nakasal ridya, ako gapasalamat gid kanimo, Mayor. Duro-duro gid nga salamat. Suno pa sa San Remigio Mayor nga ginaplano kadya nga himuon sa darwa ka beses kada tuig ang amo nga okasyon. Suno pa kay Mission nga sa pagkamatuod. As I've said nga, for 2024, kung ngayon ang ito yung nagawa namin, na ito lang yung budget namin. Hay nakita ko na we're preparation for the 2024 budget. At ginsigurado ko gid nga gindugangan ko ulit ang budget for 2024. Kung kailangan dalawang beses kami mag-mass wedding for 2024, gagawin namin yon, ano. Hopefully, may suggestion kagabi na by February, Valentine's Day, February 14, mayroon din kaming mass wedding, ano. Somebody sponsored, somebody from the Canada nagsabi na basi pwede man sanda magbulig ang mga Filipino community sa Canada kasi alam niyo naman, I was there last month. And nag-commit sanda nga pwede gawan ng paraan ba, basi magbulig man sanda mag-sponsor, which is we're very happy to hear from them, ano. And hopefully, mas maganda pa ulit dito.